квез и чӀавалай хийирар хьурай, килигзавайбур. Хуьре никӀар гуьгьуьнгидин сезон я. ИтӀани пилерар я. НикӀар гуьзва, таяр язва самун, жемятди кӀвалахарзава. Аллагьди берекат гурай. Зун пилерал исятда. Фикирна и зи подписчикрик са гъвечӀи са видео чӀугун. Инлай Дагъустан падни аквазва. ИтӀани Кьулан вацӀни ава. Кьулан вацӀни аквазва. Хъсан акъатзавач, амма итӀаз шукур. Эне тӀо яргъа жи хуьрни акъатзава пирал. Хъсан гатун гьава ава. Серин я, амма гатун гьава я. ЧӀегъи-чӀегъилини гьаразва. И ван квез таниш тахьана жеч. Гатуз ливан алахьна физвай чуьлдилай. ТӀо яргъа аквазвай чка ясабар я. Мукьвал аквазвай кӀвалар Пирал хуьруьн кӀвалар я. И патахъни ЧӀипир станция аквазва. Иншаллагь, текьени мукьватӀа, пакай, иншаллагь, чӀипирар чӀугвада за. Иншаллагь, чӀипир чӀугуна, мици гьафтеда видео жезвайвал я чӀипирикай. Ахпа Яргундикай жезвайвал я, Гирикай жезвайвал я, Ничетдикай жезвайвал я, Мучугърикай, КӀурдикай, и хуьрер зи планда ава и сефер. Иншаллагь, гьабур чӀугвада за. Заз просто и хуьрерикай информация кӀанзава, гьа видео тукӀунук, кхьин патакай. ТахьайтӀа маракьлу жедач. ЧӀипир хуьрелай, иншаллагь, заз куьмекдай са стха ава, иншаллагь, гьадавай мад чизвайди. Иншаллагь, видеора гьазур жезвайвал я. Заз КӀурдилай, Яргундилай, Ничетдилай, Гирикдилай танишар аватӀа, видео тукӀуник курай, комментар курай, яда видео тукӀуник информация курай Яргундикай, Мучугъикай. Иншаллагь, за гьам килигна видео тукӀуник дуьзарзавайвал я, монтаж ийида видео. Таярни язва, гуьгьуьнни гуьзва. 20 я июлдин. Вини кьиле жуф ава. Кьилер хъсан акатзавач. Заз танишар аватӀа Яргундилай, я мици хуьрерай, жи къунши хуьрерилай. И видео, иншаллагь, гьабурузни ракъура, чир хьурай, яни чпин хуьрерикай чӀугвадай чӀал, белки кӀаник, видео кӀаник коммент кхьида. Заз пара маракьлу я а хуьруьн тарих, история лугьун гила, урус чӀалал лугьун. История, месела, мус хьанватӀа хуьр, мус, гьина къвана эцигнаватӀа хуьрел, хуьруьн гьикьван жемят аватӀа, гьуьлелай гьикьван кьакьанда аватӀа хуьр. Ахпа хуьруьн, яни чӀехивал гьикьван ятӀа, шумуд гектар ятӀа, сагьа гьикьван ятӀа, ихьтин информацияр кӀанзава заз. Ахьтин пара информация, яни, лазим туш хырда. Яни умуми информацияр кӀанзава. Гьа чкуз заз куьмекар куьн галаз жез авай, са шейни жедач. Тек жезвач, заз куьмек кӀанзава. Каналдизни поддержка це. Наз хуш къвезватӀа видеорикай, наз бегенмиш ятӀа, лайк эциг, подписаться хьухь. Наз хуш къвезвачтӀа, вуч ошибкаяр аватӀа, лагь, иншаллагь, заз хуш я, яни на тамашна килигна видеодиз, яни вуч проблема аватӀа видеора. Заз чизва проблема ава видеора. Ну, зун гьеле цӀин я, цӀин чӀугвазва за, башламишзава чӀугваз. Тек са Пирал хуьруькай чӀугурвал туш. Маса хуьрерикайни, лезгийрикай, жуьреба-жуьре адатар чӀугурвал я. Короче, ма лезгийрикай, общий лезги КцӀар хуьрерикай. Гьам дагъдин мицӀи патани хуьрер ава, ма чун Шагьдагъдин мицӀи патани хуьрер ава, лезги пара хуьрер авайди я, Исмаилда, Къебеледа, гьа хуьрерикайни чӀугвазва за, гьа патарик фейила. Ихьтин марагълу видеояр. Куь поддержка галачиз завай жедач са шейни. Аллагь квелай авурдалай рази хьурай. За и видео монтаж авун тавуна подлести жевал я. Яни къейри ада шей жевал туш. Тилад хуьре заз ахьтин имканар авач. Къведай гьафтеда, къведай гьафтеда эхирда, яда мицӀи гьафтеда, иншаллагь, хъфена Бакудиз, за гьи чӀугвай видеояр вири монтажна, гьафтеда кьве сефер, иншаллагь, видео подлести жевал я, кьве сефер. Сагърай, саламат хьурай. Аллагь квез виридаз куьмек хьурай. Сагъ.